teman-teman, jadi kali ini aku mau main slime koleksi aku. So let's get started. Yang pertama ini ada heart slime. Ini tuh enak banget. Ini tapi keras heart gitu. Maaf di sini agak ribut ya guys. Sorry ya. Ini slime-nya. Ini keras. Next, yang slime kedua itu yang jumbo. Yang ini yang lumayan jumbo. Ini itu yang lebih hard. Ini hard campur dance. Perasaan hard sama dance itu ada yang bilang sama aja ya. Aku nggak kuat pencetnya, jadi nggak kuat maininnya, jadi aku sakit. Jadi langsung aja slime yang ketiga. Ini juga salah satunya tuh hard dan ya hard aja. Aku jadi maininnya tuh kayak gini-gini aja. Kalau maininnya tuh kayak ini tuh kayak stretch gitu sih, yang bisa dipasang kembali. Oke. Next, selanjutnya itu ada green slime. Tapi yang kayaknya ini tempatnya tertukar deh. Ini aku blue dulu ya. Blue fluffy slime. Ini blue fluffy slime. Straight. Ini enggak terlalu straight. Itu sebenarnya dari eye clay, tapi itu teksturnya tuh enak. Tapi ini bukan eye clay yang biasanya ada di depan mas gitu ya. Ini udah tahan 6 bulan yang lalu. Oh iya. Ini udah 6 bulan yang lalu aku bikin. Sebentar. Ini pokoknya tuh enak. Udah 6 bulan yang lalu. Tapi ini teksturnya tuh masih enak banget. Next, selanjutnya itu ada yang lebih fluffy lagi. Kalau dimainin ya. Oh my god. Kalian bisa lihat teksturnya itu. Sorry tadi ribut lagi. Ini tuh lebih fluffy banget dan itu enak lah teksturnya. Dan yang selanjutnya itu ada ini funny slime, soalnya tuh dia kalau dipencet tuh kayak agak lengket gitu di kuku. Jadi aku namain funny green slime. Ini kayak hijau tua gitu. Warna hijau tua. Stretchy. Tapi ini soft banget. Oh, kita duduk. Oke, dan yang terakhir itu pasti kalian penasaran kan? Ini pernah aku upload yang di main slime gak jelas. Main slime di sekolah tapi videonya gak jelas. Itu aku bikin ya. Ini slime yang paling kecil banget. Tuh, kecil banget kan. Oke, makasih udah nonton slime koleksi aku ini. Kalian jangan lupa like, subscribe, dan komen. Bye bye.